Czytanie z księgi proroka Izajasza. W ów dzień śpiewać będą tę pieśń w ziemi ludzkiej. Miasto wody potężne, on jako środek oceanu umieścił mur i przedłużył. Otwórzcie bramy, niech wejdzie naród sprawiedliwy, zachowuje z wierności. Jego charakter smutny kształtuje się w pokoju, gotowy zaufał. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą, bo On poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niezwykle, upokorzył je każdy dni, sprawił, że prochu lunęło, podepczął na nogi biednych i stopy ubogich. Oto słowo Boże. Thank you.